Piak. Ah, pakai badak kini ka? Badak yang model biaso patang tu se nyo. Ah, tu. Oh. Eh, ndak dek, agak lain bantuak muko kini mah, Piak. Oh, baa tu bantuak muko wak? Agak maitam-itam bantuak nah. Banyak itam eh. Eh, iyo, caliak lah tu, lah abih sado muko bantuak tu. Eh, badak biaso eh nyo. Ha. Ndak cubo, ndak cubo pakai badak, cubo den no caliak muko den barasiah. Oh, emang nan ni ibu pakai. Wah, den pakai badak, badak rancak den pakai. Mahalnyo. Ih, iyolah. Bara bali sapaket? Ye, tamerek, apo tu nah, skincare nan den pakai tu. Oh, bara bali eh? Eh, bali eh, jan disabuik lo arago lai. Beko takajuik lo kah? Atu, barasiah muko ni pakai tu? Barasiah lah. Oh. Nah, bandiang lah muko Uni jo muko ko, Piak. Oh. Ha, ndak nampak dek ko, Piak? Ha, muko den nah, barasiah. Ko badak, badak maha, jan salah-salah ko lai lah. Penasaran lo den, a lo namo badak Uni tu, heh. Ko caliak lah beko, beko den agiah tau ka ko, tau aponyo beko kah. Oh, anu mo merek eh. Ah, ko cari beko deh. Ah, beko buliah nak nanyo. Muko lo muko ko, ko ha. Jadi yo sabana rancak muko ni.